Хоһоон тылтан таҥыллар, дорҕоонтон наарданар, хоһоон тылтан чочуллар, дорҕоонтон холбонор. Хас биирдии тылга дойдум сылаас тыына хайаан да биллэн сүрэхпин сылаанньытар. Ханна да сылдьыым, ханна да олоруум, тугу да гыныым, тугу да оҥоруум, санаабар дойдум өҥ көстүүтэ, чөл хаара, чаҕыл сааскыта, сай ортото, күннээх күһүнэ күлүмүрдүү көҕөрүмтүйэ суһумнуур. Хоһоон тылтан лыҥкыныыр, дорҕоонтон дуорайар, онно баар окко түспүт оҥоһуум, төрүт хааным, Онтон түстэнэн түөрэхтэнэн, өй тутан, дойду оҕото тэниллэн бу тиийэн кэллэҕим. Умнуллуо дуо долгутар тапталлаах мин дойдум, төрүт уус дьылҕаны анаабыт алгыстаах мин дойдум.